Evy'áke María. Evy'áke María nerenyhẽva Tupã Ñandejára remime'ẽgui. Ha'e oĩ nendive. Nde ha'e jehovasapyre kuñanguéra apytépe, ha jehovasapyre avei Hesu nde retepýgui oúva. Tupãsy María marangatu, eñembo'e ore iñangaipáva rehe, ko'ág̃a ha pe romanóta jave. Taupéicha.